Мӕскуыйы йӕ тӕмӕны бацыд дыууын фыццӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг». Абон у равдысты дыккаг бон. Уӕрӕсейы регионтӕ дзы ӕвдисынц сӕ хойраг ӕмӕ сӕ проекттӕ. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕ архайджыты хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр 75 куыстуатӕй фылдӕр саив кодтой хъӕууонхӕдзарадон равдысты тӕрхӕджытӕ сӕ продукцийӕ. Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ сты дыууӕ хатты фылдӕр астсӕдӕйы ӕхсырӕй конд продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Ныридӕгӕн нын нӕ стенд бабӕрӕг кодтой 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн сыхаг регионты министртӕ, егъау куыстуӕтты разамонджытӕ, уӕлдай ӕргом здахынц кӕсаджы продукци ӕмӕ спаржӕмӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег фембӕлдзӕн кӕсагдарӕн куыстуӕтты ӕмӕ ФАТ-Агро-йы минӕвӕрттимӕ. Сыгъзӕрин фӕззӕг фадат дӕтты республикӕйы агропромышленнон куыстуӕттӕн инвестортӕ ссарынмӕ. Равдысты ма архайы 77 фӕсарӕйнаг куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц Уӕрӕсеимӕ ӕмгуыст кӕнын, зӕгъӕм, Японийы. Ныртӕккӕ равдысты цӕуынц сесситӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, уыцы иу рӕстӕг кусынц цалдӕр фӕзы. Осетия на высоком уровне. Ирыстон ацы мадзалмӕ йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Стыр аргъ ын кӕнынц йӕ экспозицитӕн. Стенд арӕзт у нырыккон домӕнтӕ ӕмӕ ӕууӕлтӕм гӕсгӕ. Знон нӕ бабӕрӕг кодта стыр делегаци. Се хсӕн Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Нӕ стендӕн нын скодта стыр аргъ. Уыимӕ ма нӕ федта Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушев. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй стыр ӕмвӕзадыл арӕзт у нӕ стенд.